Isebe lezolimo nophuhliso lwamaphandle eGauteng liphehlelele inkqubo yalo yeKrisimesi yokuqubisana nendlala eBramfisher ngentsasa yanamhlanje. Iphulo eliqhutywa kwiphondo liphela elikhuthaza uluntu ukuba luphucule imveliso zokutya emakhaya. Umphathiswa uVuyiswa Ramokgopa uthi le nkqubo ibonisa ukuzinikela kukarhulumente ekupheliseni indlala, ukuqinisa ukhuseleko lokutya kunye nokuxhobisa amakhaya ukuba azityalele ukutya okunesondlo. Eli phulo kulindeleke ukuba lisasazeke kwindawo ezininzi kulo lonke iphondo. Isebe lezolimo nophuhliso lwamaphandle eGauteng liqalise ngokusesikweni inkqubo yeKrisimesi yokulwa nendlala. Inkqubo enjongo yayo ikukuphelisa indlala, ukuqinisa ukhuseleko lokutya kunye nokuxhobisa amakhaya ukuba avelise ukutya kwawo okunesondlo apho ahlala khona. We are now in the month of December. December, festive. Many people are getting excited, ready for Christmas. But we also know that there are many households who are under a lot of stress at this time of year. This is the fight we are taking as GDAD. We have said that we are declaring that in this lifetime, we want to see a zero hunger Gauteng. We want to ensure that there is no household in Gauteng that goes to bed hungry. Eli phulo alipheleli nje ekunikeleni ngezinto zokutyala kodwa liza kuqhuba nenkqubo yoqeqesho nokuxhobisa ngolwazi. Kwaye abahlali bayacelwa ukuba basebenzisane norhulumente ukwenza eli phulo libe yimpumelelo. This cannot be done by GDAD and its officials. We need your help as communities to make sure that you partner with us. So this is not just about giving equipment. It's about saying, Aremenka mauto. This is the time where we have to take the bull by the horns as communities and work with government to solve some of these challenges. So I'm also asking, if you are going to be receiving one of these smart boxes today, this is not going to be a once-off. In 3 months, check. We want to see whether you are making progress. Ngokweli sebe eli phulo liza kuqhutywa kulo lonke iphondo ngokujolise ekukhuthazeni uluntu ukuba luthathe inxaxheba kwimveliso yokutya kunye nokwandisa imveliso yokutya yasekuhlaleni kwinqanaba lekhaya kunye noluntu. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eBramfisher.